Nie, dobrze. I cześć i czołem z tej strony zupełnie absolutny. Zapraszam na drugi odcinek z grą Track Mechanic 2.15. Pierwszy odcinek był taki zapoznawczy, no drugi to już powinniśmy zacząć od pełnej tutaj dyscypliny i akcji. Oj, tutaj mi się coś myszacz psuje. Widzę, że ta gra jakby zablokowała się na 44 klatkach. Nie wiem dlaczego. Coś z tą grą jest nie teges. No ale trudno. Mamy zlecenie naprawy numer 5. Sprawdź głowicę, sprawdź uszczelkę pod głowicą. Ciężarówka przestała odpalać, zaczęła dymić. Boję się, że to może być coś poważnego. Głowica, więc ja myślę, że trzeba by zacząć od maski. Najpierw muszę poznać... Nie wiem, no... Poznać budowę. Bo każda gra ma troszeczkę... Oj, rany Julek. Drażni mnie ta chodzona kamerka. Muszę trochę podgłośnić dla siebie. Mam nadzieję, że nie będzie echa. Okej. Także to, co tutaj widzicie, robią, to wyjmują świece żarowe. Próbuję naprawić, sprawdzić, co próbuję sprawdzić? Spróbuję sprawdzić głowicę, uszczelkę pod głowicą. Tylko nie wiem... O rany, nie wiedziałem, że to tak działa. Czyli tak, mogę wyjść do menu prawym przyciskiem, ale niestety muszę wtedy zacząć odkręcać wszystko od początku. Bardzo nielogiczne. Ok. Mamy głowicę, czyli dobrze trafiłem. Tylko tak, żeby zdjąć te kolektory dolotowe i wydechowe, muszę zdemontować te rureczki, a żeby te rureczki, to muszę zdjąć obejmę. Wydaje mi się, że ta gra będzie pod znakiem sygnowanym obejmami. Trzeba będzie ściągać wszystkie obejmy. No wiecie, każda gra ma jakąś myśl przewodnią, prawda? Jedna... A, już wiem, co chodzi. Tu jeszcze na dole coś jest. Jedna gra ma na przykład swoje jakieś tory testowe, inna, no obejmy na przykład, nie? No, kolektory również wymagają odkręcenia długich śrub. Na szczęście są przykręcone dość płytko, więc nie potrwa to wieki. No i tutaj muszę drugą rurę. Nie wiem, czy ja słusznie to demontuję, ale... Niestety praca kamery ma tutaj sporo do życzenia. Być może ja tutaj jeszcze nie obczaiłem wszystkich... Nie chcę się w to. A może wystarczy, że sprawdzę po prostu. Nie mogę. Dobra. Bawimy się dalej w demontaż. Czyli tak.
to filtr. Żeby ściągnąć filtr, co muszę zrobić? Muszę zdjąć to i to. Myślę, że gra usilnie próbuje zmusić mnie do rozebrania całego silnika i tego nie zdejmę, ponieważ muszę zdjąć rurę. Czyli rozumiem, że gdzie jest podnośnik? Tu. Muszę podnieść całą ciężarówkę. Co? Nie mówcie, że ja muszę... Ojoj. Chcę ściągnąć tłumik, nie mogę. Dlaczego? Wiecie co? Nie podoba mi się to już na wstępie. Zaczynają się robić schody. Pompa paliwa, ale ja chcę... Dobra, ściągnę najpierw pompę paliwa, co tam. Tak, tego nie mogę, ponieważ to jest. Tego nie mogę, ponieważ to jest. A tego nie mogę, ponieważ dalej coś tam jest. I to jest właśnie głupie. Dobra, podejście numer 2. Tu oczywiście nie mogę tego ściągnąć. Rany, dopiero 5. misja, a ja się nie mogę tutaj ogarnąć w tym wszystkim. Nacisnąłem, więc... dobra. Obracaj, a co to jest to E? EQ. Tak, praca kamery, powtarzam, nie podoba mi się. Tak. Nie mam dostępu do tej jednej śruby. Widzicie to? To jest upierdliwość. Chcę zdemontować i nie mogę. Ojej. Z tej strony też nie mogę, ponieważ jest za daleko. Dobra. Nie wiem, jak to zrobiłem. A jeszcze tą oczywiście. Ja jeszcze zastanawiam się, czy ja w ogóle dobrze robię, że to robię, nie? Ciekawe, żeby dostać się do głowicy, to muszę cały wydech
zdemontować. No ale dobra. Pan każe, sługa musi, no. Okej, coś tutaj zdemontowałem. Tak. Zobaczmy, na czym stoimy. Przynajmniej wiecie, przy takim demontażu poznam budowę i kolejne misje będą, mam nadzieję, nie nastręczać tylu problemów. Bingo. I to, wydaje mi się, jest uszczelka. Bardzo ładnie. Zobaczmy, czy da się coś z tego... Tak, głowicę sprawdziłem, a uszczelkę mam wymienić, tak mi się wydaje. Tarcza sprzęgła z poprzedniej misji, dziękuję. Tak, uszczelka pod głowicę jest do kupienia w sklepie. Sklep szczęściawi. Tu gdzieś będzie na końcu. Tak, jest. Kupiłem. I chyba mogę już montować. Z ciekawości zaraz zobaczę, czy wystarczyło tylko po prostu sprawdzić stan, a w momencie, kiedy zdemontujemy dany element, od razu pokazuje nam się stan danej części. Ok, sprawdźmy. Tak, już mam zaznaczone, czyli mogę montować, skręcać wszystko. Czyli wydawałoby się, że prosty demontaż, a jednak wymaga rozebrania pół auta. No to wymyślił taki chyba Francuzi. Ok. To od razu tą stronę się zajmiemy. Tą stroną. Tak. Zamontuję świecę. I wrócę do tego nieszczęsnego układu wydechowego. No i widzicie. Okej. I tu już ten element muszę podnieść. Pojazd.
To jest tłumik. I tu mamy łącznik rur. Jedna rura, druga. No i teraz sprawdzę, jak tutaj. Chyba coś źle robię, ale na razie muszę sobie tak poradzić. Ponieważ nie widzę innego rozwiązania. Dobra. Jakoś to wymęczyłem. I możemy tutaj zakończyć montaż, bo proszę. Filtr powietrza. Właśnie gra, którą kupiłem, jest to gra pudełkowa, nie jest, co ciekawe, podpięta pod Steama, gdzie większość Car Mechanic simulatorów, czy nawet mechanik maszyn rolniczych była podpięta, więc nie mam aktualizacji, nie wiem, być może były jakieś patche i powinienem czym prędzej poszukać w czeluściach internetu, czy nie ma jakichś rozwiązań, ulepszeń, ale może tym się zajmę trochę później. Najpierw spróbuję pobawić się tym, co mam, chociaż zdarzają się przypadki, że niektóre gry, które mają aktualizację, niszczą stare save'y, które stają się nieprzydatne do niczego. Mam nadzieję, że tutaj tak nie ma. Chciałbym to zamknąć. Czy ja mogę? Co ciekawe, nie mogę zamknąć. Nie mogę tak elegancko nic tutaj dokończyć. Szkoda. No dobra, sprawdźmy, czy mogę... Tak. Mogę przejść do następnego zlecenia. Zlecenie naprawy 6. Znajdź i wyeliminuj problem. Coś szumi mi w przednich kołach. Możesz to sprawdzić? Oczywiście, że mogę. Przednie koła. Taka ładna ciężaróweczka. Czyli mamy tutaj w miarę precyzyjną lokalizację. Aha, muszę... No właśnie, nie wiem nigdy, kiedy jestem w trybie montażu, a kiedy... Dobra. No tak, muszę obczaić po prostu te wszystkie niuanse, gdzie kliknąć, co kliknąć, żeby wszystko zadziałało tak jak trzeba. Strzelam, że to coś z bębnami jest, albo z... z piastą. Sprawdzę, co ja mam w tej chwili. Ja to będę rozbierał. Znowu rozbiorę. Uszczelka mi nie jest potrzebna. Jak widać, wszystkie części są dobre, czyli muszę gdzieś głębiej sięgnąć. Łożysko. Jeżeli szumi, to zwykle jest to łożysko. Tak, zgadza się.
Jest łożysko. Nie mogę. No to jeżeli nie mogę, łożysko wewnętrzne. Kupmy jedno łożysko wewnętrzne. I wymieńmy. To jest bęben, no i koło, i jedna strona jest załatwiona. Sprawdzę tylko zlecenie. Tak. Nie jest odhaczone, więc zapewne druga strona też jest do wymiany. Jak to mówią, nieszczęścia chodzą parami. No to montujmy to. Ok, to zlecenie poszło dużo lepiej. Niż poprzednie. I jeszcze jedno. Zlecenie naprawy 7. Wymień zużytą część. Jakiś pasek w silniku mi strasznie piszczy. Dawno go nie wymieniałem. Możesz to sprawdzić? Jakiś pasek w silniku. Ale jaki pasek? Tu widzę tylko jeden pasek klinowy. Którego nie mogę naprawić. Tak, na liście jest tylko jeden pasek. Więc domniemywam, że domniemuję, że ta wymiana powinna się tak zakończyć. O, jak ładnie. Ok, zlecenie naprawy numer 8. O, i to jest coś, na co czekałem. Wykonaj jazdę próbną. Wymień uszkodzone części. Przez te wszystkie dziury ciężarówka zaczęła się dziwnie prowadzić. Sprawdź, co do wymiany.
Tak, źle prowadząca się ciężarówka to jest nieszczęście. Dlatego ruszamy na podbój jazdy testowej. Ciekawe, co mnie tu czeka. Jakie niespodzianki kryje. Jest słońce i jest tutaj... A nie mogę kamerką ruszać w kabinie. Także nie widzę mapki, ale coś tutaj jest, że muszę dojechać. Potem jest slalom, potem jest znowu jest długa prosta, slalom, znowu długa prosta. Jedziemy. Zaliczył mi chyba. Tu mało co widzę, chyba zaraz będę musiał zmienić kamerę. Hamowanie. Test zaliczony. Dobra, zmiana kamery. Ojej, jaki dym. Tu mamy slalom. Przepraszam. Niestety jazda jest dość... Nie wiem, czy toporna, ale może tak ciężarówki się prowadzą. O, i taka fajna... To chciałbym przetestować z kabiny. Dobra. Oj, oj, oj. Tak. I hamujemy. Coś się brzydko w ogóle graficznie działo w kabinie. Jeszcze nie wiem co, ale będzie trzeba zajrzeć do tego. Dobra. Co dzięki temu się dowiedziałem? Czy się czegoś dowiedziałem? Niczego się nie dowiedziałem. Widzę co jest do wymiany. Amortyzatory na pewno. Tutaj widziałem końcówka drążka. Nie wiem, czy 30% to jest mało. Aha, dobra. Trzeba podnieść to auto, bo tak się nie da. I teraz mogę końcówkę zdemontować 30%. I z tej strony końcówka też była brzydka. Teraz jeszcze się przyjrzę, czy po tej stronie amortyzator tu jest ok. Dobra. Spróbujmy to, co możliwe. Nic niemożliwe. Nie możemy tego naprawić. Ale sprawdzę jeszcze. Tak, czyli jeden amortyzator naprzód i dwie końcówki drążka. Normalnie tutaj mi czasami spada prędkość klatek do 20. Nie wiem, co się dzieje. Będę musiał obczaić to w necie. Dlaczego tak niestabilnie ta gra działa? Być może to wina mojego słabego komputera, ale nie wydaje mi się. Fajnie. I amortyzator. Tu muszę już opuścić auto. Zastanawiam się, czy na tyle też coś jest do naprawienia. Ale to zaraz zobaczymy po zleceniu.
Dobra, to zamontowałem. Tak, jeszcze coś jest niepokojącego. Zobaczmy, co tutaj. Z tyłu wygląda wszystko w porządku, ale zauważyłem, coś mi się teraz przypomniało, że tu, proszę bardzo, coś jest na czerwono i to na czerwono to jest piasta. Piasta jest niedobra. Zła piasta. Amortyzatory były złe i piasta jest zła. Proszę. Zobaczmy. No nic nie mogę naprawiać, to jest skandal. Tak, to mogę już się tego pozbyć. I bęben myślę, że jest ok, ale piasta przód jest ewidentnie do wymiany. No widzieliście, co zrobiłem? Przez pomyłkę kliknąłem prawym przyciskiem i nawet nie spytał, czy na pewno chcę wyjść, tylko od razu anulował wszystkie moje wkręcenia, co nie jest dobrym rozwiązaniem. Ok, sprawdźmy teraz zlecenie. Ok, naprawiony. Dobra, moi drodzy, to na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku odkryjemy nowe, ciekawe rozwiązania tej gry. Cześć!